akero piparpiklo. Nelitum Karbi Jutang Asong Tirpi Amei pen nangkachophapon pini dak nelitum methang asai hem along Tirpi Amei pen press meet kedoji atum aputhak nangchopha pen atum vang apot. Lasi ke nelitum pini nangtum aphan kachopha alamthe ke kaprek alam kali. Aningkanvang ason thakthak pining 2026, non labangso chiklo Thangthang niphai 15 pen 19 dak Karbi Jutang Aklam along Karbi Riso Nimso Rong Aje doponpo. Lasi labangso Rong Aje pining ke ingdeng 52 aphong bangso Rong Aje lo. Lasi labangso Rong Aje mesen abang kepachunponji aphan pu dak tirikam senglo. Lapen nelitum Tirpi Amei atum sitame tirikam pen angdeng angdeng chingvai pen pini an chiklo jonni dokelo dak Jutang Aklam along nelitum labangso festival aphan kachesik kachedang. Lasi pini an dak labangso festival aphan nelitum kachesik kachedang kekim kerang pen chenglok, kepachethang pen chenglok, klem nangji asai an sitame nelitum klembomlo. Pini abang ke nelitum Central Committee mate Karbi Jutang Asong Tirpi Amei a-meeting sitame kachehang. Je nelitum labangso Rong Aje mesen pen kepachunponji aphan nelitum Tirpi Amei pen keklem kedam nangji alamthe aputhak an chethan chelun nelitum ketangsi non abang ke nelitum nanglitum athengno rat aphan nelitum kachingvai kachingki kachethantang lapen nelitum keklemtang ason an kepachini kepangdangji aphansi nelitum nangtum aphan phaponlo. Lasi ahoklo, pining labangso Rong Aje kedamtang itum kosonsi keklem kedam ma, lason thakthak ansose kepameponji aphan, je itum Karbi akhei ajutang porom puthi nim rokom jutang jubat lammet lamchong kepangjo, je non kevangjilang akai an sitame ansose aphrang nat kengkam kachijor thekji aphan matha pen angdeng angdeng chesik chedangponlo. Lasi pining a-festival aphan sitame nelitum ajai mek sitame nelitum pangdakpon-etlo. Mo nanglitum aphan sitame nelitum pining labangso ajai mek sitame nangtum aphan nangpipo program sitame. Lasi program along sitame pini an angdeng nelitum niphai 15 ajo pen 19 an nelitum keklem nangji asai angdeng an lapen nelitum kachopha alohi sarpo pen chenglok, kadokave sitame nelitum kachopha alohi an sitame nelitum hadak jongponlo. Lasi pini nangtum aphan kachiningri lapen nangtum aphan pini kepha pen pachini alamthe abang ke nelitum Tirpi Amei pen keklem kedam kemathapon alamthe rat aphan nangpachini pitha. Pima putangte isi Rong Aje putangte itum khei aphan isi jutang aphan kachesong. Apotsi kadokave Karbi arat sitame Karbi Anglong lapu chot kali, Karbi konat abang kedo Karbi atum an sitame dak kevang pen itum methang apindeng, methang ajutang lun tomo kepachanponji man aphan pen chenglok, itum ning arong kachipi la kadokave keklem asai along itum ingthu-et pen keklempon thekji aphan kedo kedam kecho akrong tin sitame itum je Karbi atum akhei ajutang bangso Rong Aje ke aphrang pen sitame pen non sitame itum kaike sitame itum ingsamjin lapen mesen pensi pachun longbom lapen pachunpon thekji aphan sitame kadokave Karbi arat atum solangdo arat atum sitame kevang pon sitame itum chophalo lapen kevang pen itum kadokave sitame Rong Aje talon rapet pen itum mesen Rong Aje peman nang pusi itum kachiningri pon. Lasi angdeng angdeng nelitum kachingvai pen pini an dak pining ke traditional jutang tangte jutang thil-et labangso ketalonponji aphan decoration kepangjang ahin punon, un an ke itum traditional labangso atomon keponji aphan lapen hithi kolat an sitame kecho asai an sitame itum khei barim atum kecho koson ma halaso abangsi itum paklang nangpo. Athe labangso festival along ke angtan pen khelo pen pini an vangji embassy sitame do, Nepal pen do, pen ke Taiwan pen do, Hungary pen do, kaprek kaprek country. Lapen India pen sitame pini an arleng kethe aphan chohangpon do. Lasi niphai 15 ke kadokave konsere artist atum nanglepo dak. Ajo pen tangte itum kadokave kachingvai chingsai tangdet te puthot arni niphai 16 ke dak lama kangthur asai itum dengponpo, adap porphai 8 ra chitim ke dak Rangsina Sarpo aphan kangduk karcho lapen puthot bangso aphi tangte itum karlitang atum aphan kachikimo asai doponpo. Lapen tangte dak nelitum asai hem pen, mate dak Hemphu Mukrang achatai pen nelitum dak lama kangthur adim adap porphai sirkep pen abangke nelitum dak pen rong ketong pen dampo. Dak isi gate isi dolo, traditional gate, nelitum labangso 52 KYF isi a-gate keselam do, laso adonri keselam do, laso adonri ke itum traditional kibu keleng kadokave la kepaklang pen labangso adonri keselam dolo. La tangte dak chief guest itum Doctor Tuliram Ronghang pangku si dak pen rong tong ponpo. Lasi hadak niphai sirkep pen halaso arni niphai anerlo porphai isi an abang nelitum labangso amei doji, lasi halaso amei aphan nelitum penang alohi sarpo pen chenglok, penang alohi kachopha do. Latum an sitame itum kachopha atum an sitame labangso arni vangpetpo pusi itum ning thelo. Lapen kachopha along ke nelitum an sitame labangso arong aje kecheng arni, lama kangthur arni kadokave tame pini itum labangso amei pen, labangso press meet pen itum haponlo. Lasi lahenlo, akaprek asai abangke lasonlo je labangso arni itum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang si alohi sarpo labangso niphai krethrok arni labangso lama kangthur mate labangso arong aje kangpu amei ke itum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM akehai sar Doctor Tuliram Ronghang si alohi sarpo itum chehang ponlo. Lasi labangso ingpudet lang ateng ke labangso arong aje aklam along niphai krethrok anerlo porphai hini pen mo niphai kresirkep an ke dak chepate ason ason. Dak Hemphu Mukrang achatai do, Longmirjeng achatai do, Singmirjeng achatai do, Semson Sing Ingti achatai do, Longbi Chidu achatai do, lapen Rangsina sarpo achatai do. La chatai pho along sitame itum Karbi atum kelun kekan lun tomo kachethan chepate ason ason, langmeme ason, penang itum drama sita penang ke KCS pen kachethik pon, open for all si itum chilo, kadokave ta chepate long ta non an ke drama sita phli an a-drama ke chesik chedang ponlo. Lasi aneve vang sitame porphai throksi pen ke ani kangsam ajo ke itum la Longmirjeng achatai along drama langmesen langmesen drama sitame rat aphan paklang ponji. Lasi lahai henlo itum penang isi kedeng pon. Anpar ke kachepate an sitame kadokave kelang an sitame dak Singmirjeng along penon, Longmirjeng along penon la kachepate ason amung havar pen kevang itum along labangso kachepate along ke anuttin tame ning cheparongdun, ning cheparongdun, kelangdun, kangsildun, kangchapdunji aphan kadokave dak kevang arat aphan tame itum pini labangso a-media athengno itum choningri ponlo. Lamthe isi, aningkanvang ason, pining aningkan karjulong ateng pulote, raki ahormu jorlongle, mate hor pinile jorlongle, aningkanvang ke jorbom. Lasi labangso aphuthak solangdo Karbi arat aphan pachini mane ahin pen. Lalo pen ta itum chethanlo, itum discipline abang che-maintain nangji pu alam si vanglo. Lasi neke kedamtang ta mesen hingno pu amde, tame kedamtang ahut isi hini itum theklonglo, isi experience longlo bai, itum thekponlonglo je Taralangso labangso jutang aklam along hithi kulat do. Si hithi akulat along penam kedamtang ketheklong abangke aso discipline abang aso che-maintain tedet. Discipline che-maintain alam abangke hadak kecho kejun abang aso restriction avedet. Abangke theklong abangke akulat tin tame la hor a-brand kaprek kaprek jorpo lahai chelanglo dak, lasi hor ke totally ave pu nelitum pupe. Itum ta isi jutang do. Laso jutang kosonsi itum kerim ponji ma, halangsi itum ta rim ponchot nangpo. Je hithi kulat lo ning hang aling hor kejun, ning hang aling kejor abang chelong daji pu asin itum kipu dam. Lasi methang Karbi atum ajutang ahor lang hor podo ba bang sisam, Dimasa atum le Judima ta ho. Laso methang dak pen dangvek, sirvek ahor pen lapu abangke me meeting ke chetong ke do dolo. Tame itum vansi itum kai ke, hor ke anun sak amat kadokave ta hala hithi kulat ning cheparong rong amat. La kechepate achatai along abangke monit ngat piu. Te adim along achatai along abangsi vangsi hala havar atum kechepaduk, atum kecharli kechepaduk pen dang nangkechepate kevang atum aphan aning keparongdun, halabangso abangke jumchet asonsi theklong. Lasi penang nelitum kachiningri abangke la stage along kechepate ason an along abangsi itum kadokave solangdo arat tame itum ardi pinangji, aning parong nangji. Hadaksi itum bidi suri ta chethan nangji pusi itum mathapo. Okay, kisuman akulat athengno ke hor si lansar titi do ma? Nelitum ke pusi generally appeal lo, laso abang nangnelo pulo. Lapotsi hadak kadokave kelang chari jente hadak a-sub committee do, market a-sub committee do, hadak a-in charge, a-convener, a-chairman do, a-member do, hatumsi lason langponbomlo. Non ta la kulat apom ke anto an banta asonsi thanbomlo. Dak ke itum ke itum tribal atum kecho him phurui, bara an, kangmoi kelangdang si itum un an ke pethe nangpo. Aphrang ason Siliguri, Punjab, lason ason hotel kethe bari bari, oh, Nagaon, Hojai, kaprek pen vang pen itum halasi patherong pudangte itum dak, itum akhei, itum kachotiki aphurui ahem, ahan pen chenglok ahim abang ke mo aphi ke abara an ta itum ke jor thai detpo. Apotsi hala abang le pathe nang. Lapen un an ke itum la akulat dolo apotsi la tovar hi ke along pethe petha tame lapen ne voti adokan tho pen ne cigarette, doma kejor atum erchak abang ta chelanglo dak titi. Itum ke chetheklongver seta abang ke vang atum, khelo pen vang atum abang ke laso abang isi aning kangsamse dodo. Apotsi la abang tame itum protect nangsi penang ke. Dokan so-an tame itum isi akulat dolo, hadaksi dopo. Laso amatsi itum non an ke itum tingkhatlo, tirkam amei itum ta laso atengsi sub committee atum asta klemponbom si itum. Itum ta nangpachetak pi nangpo, kadokave arat atum sitame halaso abang matha pudangte itum joikeji. Itum kacherap chetong si do pudangte itum ning theklonglo je penang abang ke an ke itum chepangthil ponlo nang. Halaso abangsi itum matha pon. Rong Aje katalon along, katalonji ahut along, jun ko-an vangji lapen kaprek kaprek district pen vangji do ma chepate. Dak ke nelitum ke KCS abang ke kadokave itum havar 34 do. Havar 34 angbong pen ke havar 32 ke vangvekpo. Athe hala phli pu kechok abang ke hala Socheng Dhenta abang itum ilong veda si kethom dokok. Ta hadak Socheng Dhenta pen la festival pi kevang abang ke isi si vangchot Socheng Dhenta havar amei pen. Ta hala havar Rong Aje abang ke longthom dodo latum. Si nelitum dak kevang abang ke 31 ke, hini kevangpo. Anpar abang ke mane university pensi demonstration lason vangji, kaprek kaprek lason a college pen demonstration lason kekan kepaklang lason vangji. Alongri kaprek mate kaprek. Aro arim ke nelitum ke Biswanath district do, abang ke Kamrup district do, Kamrup havar amei pu dolo, Biswanath havar amei pu dolo, abang ke Morigaon havar amei pu dolo, lapen dak Meghalaya, lapen kaprek a state lo, hadak pen ta Meghalaya havar amei dolo, dak ke Umrongso havar amei pu do. Lasi la kadokave ahavar, oh, Barak Valley lapen Nagaon Hojai ta itum havar lo, pen Barak Valley lapen Arunachal pen ta demonstration kevangji. Lasi la Barak Valley lapen ha Arunachal pen jongsi demonstration vang putangte 34 ke lake mane dovekpo. Lapen kaprek kaprek a demonstration mo pen pusi la university lahai kadokave ta dak 35 ana nangkachepate ba nangkepaklangdun jutang, methang methang jutang, pending support dun kekan nangkepaklang tame ke ning itum kathek amlong abang ke la-an kevangpo. Non an aphan ko-an dolo, chisik chedang tang aphan ko-an dolo? Dak ke mo pen ta thanlo, dak tirkam dolo, tirkam atum pen kadokave klemponbomlo, non kekim kerang ke 80% tanglo pusi itum aphan report nangpilo, non ke lake pang-e decoration anat dolang, stage along lahai kadokave decoration dolang, lapen itum havar atum sitame alongtin havar tame dak kevangji aphan ke rehearsal loklo. Ladak Taralangso ni, Thangthang 15 pen 19 alabangso Rong Aje kebi ahut abang ke Karbi Anglong chakalo, anaba Karbi kedo arong arat atum an abang ke, laso arui abang ke, kaprek kaprek a program abang ke nangdengdundedet nangpo pusi itum aphrang pen ta chiningrilo. Je dak abang ke itum khei jutang lam kadokave khei ta la ningkan isi pen dak ke chetong nang pusi itum kaprek kaprek a dhormo keja atum aphan pen chenglok, kaprek kaprek a social organization atum aphan, kaprek kaprek atum aphan itum lasonsi aphrang pen ta kachiningri tang do je laso arui abang ke kaprek kaprek a program bibesi itum dak festival along le kadokave ta chetong nang. Lasi penang atum ke methang methang ahem a program, adam asar program no chojun choku kadokave tame non festival aphrang si an klemlo, ajak ke unit ke festival aphrangsi klempo. Lapen ke pini isi abang ke mo tu me pathan nang, isi tame klanglo je nelitum KCS atum pen kabor-i ke jilding ulo. Ta kedamtang Arkoi niphai 15 arni kiba dak Taralangso along Chief Minister kevang ahut, Doctor Himanta Biswa Sarma kevang ahut, ako nelitum isi KCS pen isi a-team, itum Doctor Tuliram Ronghang alangli ahin pen itum aphan Doctor Himanta Biswa Sarma Chief Minister aphan nangpachetong amatsi itum ako chiningri thulo, peso dak pen chiningrilo je nelitum aphan state pen holiday nangpi nangji. Laso festival aphan itum Karbi atum ke ako dak Karbi Anglong chot kali. Plain kedo Karbi atum tame dak vang nangji apot. Then employee atum dopik, si employee atum ke ladak Council si holiday pichot kedamtang ke. Ta state along holiday pipe apot dak vanglong de pi. So chiniri ateng pen nelitum aphan nithom aphrang lo nangpalelo, je penang a-festival pen ke Karbi atum an aphan abang ke, Assam government along sakori kachoklem atum an aphan ke niphai 16, 17, 18 nithom aphan ke holiday nangpilo. Halaso abang ke itum ning aronglo, pini pangdaklo, labang ke si kachorolo itum la, non asorkar kacharipon mate Himanta Biswa Sarma, Doctor Himanta Biswa Sarma alangli ning keme pen itum kachiningri, Karbi arat apharman itum kachiningri pen nangkekroi. Non abang ke penang plains along kedo Karbi atum sitame sakori kachoklem mas, kadokave abangphu abangphi sitame la nithom ke holiday longlo apot dak chetong long rapet pusi itum ning kepate ponlo. Nangtum kadokave media korte atum aphan ta kardom pajirlo. Ning thelo nangtum la non kevangji ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje aphuthak nangtum pirthe adang channel do-an along pachethang ponpo pusi ning thelo. Lasi non het, kopi pongchun bang pen ta thanlo, Doctor Himanta Biswa Sarma kacharipon la non asorkar alangli Chief Minister along itum kachiningri batai batailo, holiday nangpi nangji la Youth Festival ahut aphan. Tame aphi pulo holiday nangji tame isi mathapo. Laso ateng pen restricted holiday ason le la Karbi community serving in different government office or institution across the state. Assam state laso nampak keklem atum ke special holiday nangpipo. Pu laso ateng si non labang nangpilo, labang ning aronglo, Karbi arat aning aronglo si alangli Chief Minister aphan itum ahin pen choro pajirlo. Lapen laso kadokave nangkachingki nangthandun laso along, kaike itum aphan laso nangpachingki atovar nangkethopon. Kadai itum Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive Member ke hai, Doctor Tuliram Ronghang. Alangli pensi kadokave la Chief Minister nangpachetong pine alangli si itum aphan nangpachetong, avarsai nangpiponlo si alangliphan ta itum laso holiday kelong abang ke alangliphan ta itum choro ponlo. Lapen anpar abang ke itum aphan la pilo arthik sahajyo aphan pine ta itum aphan nangpilo, grant aid hisap. Council pen itum aphan nangpi si alangliphan chorolo. Lapen state pen aphan ta council an nanglelo pusi arjulong. Itum prabin pen long tahai po si la puthot state government pen lahai GIA pine nangpipo ta. Minister puthot choro thu. Laso festival abang ke ilitum kadokave lake Karbi akhei a-festival apotsi ilitum kadokave ning arong pen dak chetong lonang. Angtan kedo Karbi atum an sitame non dak kevangji aphan avarsai longpo. Ang laso abatha avelo je office dam nangji, pu dam nanglang pu ke. Itum ta non ke matha jokpo pusi dak vang nangpo. Ningkan isi pen itum Karbi dak akhei kangthim, jutang do, jubat do, elam epi do, kadokave dak itum chetong lonang, chethan lonang, chimur lonang, chepaklang lonang. Laso avarsai itum longlo pusi labang itum talon pon pakal lonang, lason itum ningri ponlo. Kali pungte itum akhei ta non lam kachete nelitum ta dotanglo. Pindeng, sumpot, jutang, jubat kachingni nelitum ta dotanglo nani ana kedo. Si lahai an pame laso festival alongsi itum aningkan isi pen la iboi boi chetong bom. Lapen hala mo havar Riso Nimso Rong Aje ta hadak chetong bom lote, la chitini parim param anta ko itum puthot chechini thupo, chethek thu longpo, non ove kimi atum ta laso nangchari dunji avarsai longpo pusi nangkelo, nangtum aphan la kadokave kethan nangpangtak dunji aphan ke nangtum aphansi. Kelong ine lama itum ke udak thekthelang ta non mata itum lapu jongjung pensi non ako lapu cheram cherong keklem bom he. Ta la budget abang itum 1 CR abang itum dak central pen budget 1 CR asapar chet angke nangkok. Kedamtang apor ahut Assam Chief Minister pen kepangdak pon do 3 crore piponji pu state government ahin pen nangtum ahin aphan panong pi pen longlo. 1.5 longlo. Asur he. 3 tang ba 1.5 longlo. 1.5 si. Lason bom pen lake itum reception telecom ame pen. Itum la Karbi lun kethek pakka pakka. Kesar boilo, ariso atum ta thek pakka pakka atum mati la kachepatete atum aphan. Labang itum niphai 17 si hang-iklo, chephai-iklo. Lake la halaso adim si palun pulo dak. Hemphu Mukrang achatai along hala pandal kimlo daksi palunpo. Labang ke demonstration. Demonstration sitame labang ke Karbi keplang, mane porom alun ain do-an lo. Karbi keplang, pirthe keplang, dunse keplang, kathi keplang, itum dopik mati. Porom puthi itum ke asi tinta lapu kedun tap kali, aporom do-et keplang kethi atomo tumi da lahai alun si dak ke kelunji aphan chohanglo. Halaso arni nangtum katu kita vanglote make sense po he. Helo. Lapen angkor la kechar he atum, hala ta isi ke kechar he ta, Karbi along ke lake. Pilo la kechar he ave te itum ke, hala kithi yang ke chomrong me chomrong tu lele lo. Si la kechar he atum aphan ta, itum dak ahem ta kimpi. Kan itum abang ta do he hala Rasinja asong atum pen si nangdundun. Atum ta pining ta dopo. Hala ta demonstration tame pen ponpo. Kachepate ta isi angdeng bipon, kechar he angdeng ta. Si la mada itum kadokave ta arjun thurthur lo na. Ate lahai aporom puthi atiri jongsi itum si chinine pute itum angkur root supu aruma he. Laso abang avedetlo te itum akhei ta pu angsong inglang pong tu le, tu le. Salam. Itum lun kimi kebonda nathu asap kepaphrang mane nangkeja pulo tangte inut ke Joysing Rongpi Dokmoka. Alangli chevoi lo. Non ma ke pen inut Joyram Tisso. Alangli Surhajan, alangli ta nama di klangdetlo. Si la banghini amen pen itum alangtum ketok alun. Non lo gambling bomlo, son klem bomlo, music slam bomlo. Labang itum palunpo, lake alangtum banghini aphan aman kipi, abang ke chikim. Si labang ke la Karbi Anglong alunsepi, lunsepo do-an aphan hanglapo. Lake mo la hybrid rock, la lama vungdet aphi si la alun ke palunpo. Sa, sa.